Pak, minum dulu, minum. Iya dok. Ya, biar enakan. Ya. Terus gimana? Lagi gini dok. Ya. Saya kesini mau Ya. pengen ngobat dok. Iya. Saya perokok dok, perokok berat dari TK. Dari TK. Iya dok. Saya udah pengobatan ya dok. Dari dokter alternatif seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia. Iya, nggak bisa bukan saya dok. Wah. Kata divonis katanya saya akan mati besok dok. Saya pengen saya dengar di tetangga saya yang berobat. Tahu dari sini, tahu di sini dari mana? Iya, dari tetangga saya dok. Katanya orang buta diolesin terus titik cuman disilat apa gimana langsung bisa ini sama sama apa? Ya. Aduh, dokter hebat ya makanya saya. Oh, bukan saya yang hebat Pak, bukan. Saya yang sini. yang di atas Pak. Saya pengen pengobatan dok. Iya, Gimana iya. caranya sembuhkan saya? Sembuhkan saya dok. Oh iya. Sembuhkan saya. Tolong sembuhkan saya dok. Jeng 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 Saya mau minum dulu. Haus. Ya terus gimana? Ya gini dok. Nah. Gimana caranya dok? Batuk saya mau sembuh dok. Tolonglah saya dok. Tolong saya dok. Tolong saya. Iya. Saya periksa dulu ya. Saya ada dokter. Saya aja yang periksa dokter. Iya, saya periksa dokter. Saya yang periksa dulu. Loh, kok nggak bunyi tuh dok? Salah tuh dok. Oh, salah tuh dok. Saya dulu yang periksa. Tolong dok. Tolong saya dok. Coba. Ini sakit. Coba tarik nafas. Ya. Tarik lagi. Ya. Wah. Ayo, Pak. Ini kenapa nih dok? Mana sih? Bener. Sini. Duduk. Enggak aja megangnya. Gimana? Nah. Ya tolong. Tolong dok. Mungkin saya mau. Tar dulu. Itu sakitnya sudah berapa lama? Udah lama dok. Makanya saya pengen berhenti merokok dok. Iya. Gimana caranya? Ya memang itu satu-satunya cara supaya Bapak sehat, supaya paru-paru bersih, semuanya sehat. Ya Bapak nggak usah ngerokok lagi. Aduh. Enak dok. Iya. Enak dok, ini enak banget dok. Ini udah. Jadi supaya Bapak sembuh, nggak usah ngerokok ya, nggak usah ngerokok ya. Kata orang pakai apa? Tape ya betul. Tape? Iya. Tape apa maksudnya tape gimana? Kayak gitu pokoknya tape. Oh, nyabu maksudnya. Apa tuh? Apa? Banyak ngebulu apa tape. Oh, yang elektrik. Yang elektrik. Itu. Oh, jadi maksudnya Bapak mau elektrik? Ini. Iya. Bukan.
Itu yang tape-tape apa tuh yang pakai Ya, rokok vape ya. itu kata. Ya sama aja Pak, habis dari sini sekarang ke rokok vape. Sama aja. Itu juga berbahaya Pak. Sama berbahayanya dengan ini. Jadi dengar Pak, dengar. Jadi sebaiknya Bapak. Oh iya. Dulu Pak ya. Ya. Udah kelas Pak. Oh ini. Iya Pak. Hmm. Loh, ini Pak jadi yang penting apa Pak? Oh, dah. Nah, jadi itu sama berbahayanya Pak. Vape karena nikotinnya juga sama berbahayanya. Dia ada cairan yang dipanaskan. Di situ juga ada nikotinnya. Itu juga jauh lebih berbahaya dengan ini Pak. Jadi sama, dua-duanya berbahaya. Jadi sebaiknya Bapak tidak usah merokok lagi ya. Hah? Maksudnya gimana? Duh, Bapak nggak usah, jadi Bapak nggak usah ngerokok lagi mulai sekarang. aku sembuh dong. Aku sembuh. Sembuh bagaimana? Aku sembuh. Aku sembuh. Aku sembuh. Sembuh bagaimana? Maksudnya sembuh bagaimana? Loh. Aku udah sembuh, Pak. Loh, ini baru saya sembuh, Pak. Maksudnya sembuh Aku udah bagaimana? sembuh, Pak. Aku udah sembuh. Aku sembuh. Sembuh bagaimana? Makasih. Aku udah sembuh. Paru-paruku udah bisa hilang kan? Hilang. Paru-paruku kan bersih kan toh? Berarti aku bisa ngerokok lagi nih. Loh. Jangan ngerokok lagi. Paru-paruku bersih kan? Iya, tapi nggak boleh ngerokok lagi. Tapi bisa ngerokok. Nggak usah merokok lagi, sudah sehat sekarang kalau gitu ya. Sembuh, Pak. Nggak tahu, sudah sembuh. Sembuh. Asik sembuh, Pak. Aku sembuh. Aku sembuh. Makasih Pak ya, makasih. Waduh Pak. Berapa Pak rekeningnya Pak? Rekeningnya berapa? Saya nggak berapa. Rekening siapa? Saya mau transfer Pak. Ke siapa? Berapa juta Pak? Ke siapa? Ya ke saya, ya ke Bapak maksudnya. Saya mau transfer ke Bapak. Mau beberapa juta Pak? Saya akan transfer saya. Kita cek nih Pak, cek. Ada cek. Berapa Pak? Nomor rekeningnya Pak? Ya nggak hafal. Saya transfer Pak. Saya transfer Pak, berapa Pak? Rekeningnya Pak? Saya transfer 100 juta? Ya nanti 50 juta? nanti Ini apa Pak? Saya sembuh Pak. Ini saya sembuh. Sembuh dari mana? Loh, tadi barusan Bapak megang saya, langsung sembuh loh. Berapa Pak? Nomor rekening, diisi dulu Pak, nomor rekening. Ah, yang benar. Iya. Sembuh bagaimana maksudnya? Tulis nomor rekening, saya transfer. Saya transfer. Ya udahlah. Udah, Pak, transfer. Iya. Nomor rekeningnya dulu, Pak. Iya. Saya transfer. Bingung. Saya transfer Pak. Enggak, udah. Enggak, ini berapa Enggak, juta udah. Pak?